Үтүө күнүнэн! Былатан Алексеевич Ойуунускай көрбүөччү, учуонай, суруйааччы буоларын быһыытынан бу «Якутская сказка олоҥхо посуда способы его производства» диэҥҥэ бу саха иһитигэр тохтуохпут. Уонна бу саха иһитин Ньулуруйан Ньургун Боотурга билитэһиннэрин кытта тэҥнээн көрүөхпүт. Аҕыс дьэрилик бэйэлээх, кэрдиис ойуулаах кэриэн ымыйаларга араҕас арыыны кутан, аҕыс баһык уһукка уһун туску диэн уура охсон кэбистэ. Кэрдиис ойуулаах диэн, биһи тугу өйдүүбүтүй манна? Саха ууһа манна күрүөлээн ойуулаан орто дойду олоҕун көрдөрөр көстүүтүн, яғни ойуулан диэхпитин сөп. Халҕыарабыт тамылханнаах иһит тардыллыбыт, кэриниистээх иһит кэккэлэспит, сири иһит сириэдийбит, туос иһит тоҕуоруйбут. Тамылханнаах иһит диэн бу талбыт араас иһиттэн өйдүөххэ сөп. Кэриниистээх иһит кэккэлэспит. Кэрэ ойуулаах мааны иһит кэккэлэспит диэн өйдүөххэ. Сири иһит Сири иһиттин билигин бу туттуллубат, бу сылгы биирдэ туттар, улахан түмсүүлэргэ, ыһыахтарга туттар иһити ааттыыллар. Сорох улуустарга сири иһити сири холлоҕос дииллэр. Бу уйуктаах буоллун диэн оҕус тириитинэн оҥоһуллар. Кини тоҕо диэтэххинэ халыҥ, хоччоҕой буолан уйуктаах буолар. Уонна бөҕөрҕөтөннөр үөһэ өттүнэн алтан иинэн иилээн бараннар өссө икки тимир кулгаахха ситии быаны баайаннар баҕах сэргэҕэ үөһэ ыйаан кэбиһэллэр. Сири иһити кымыһы бу сири кытта тайыннарбаттар, үөһэ салгыҥҥа туруохтаах. Итинник өйдүөхтээхпит. Аны бу уратыта диэн сиигин хайдах оҥороллорой диэн. Бу кини сиигин иҥиир сабынан тигэллэрэ. Уонна тэстибэтин диэн Былатан Иисус Ойуунускай бэлиэтииринэн манна бу сүөһү хаппыт хаана боруо курдук диэн өйдүөхтээхпит. Бу маны дьэ бу сиигэр симэллэр ыбылы. Ол симэн бараннар таһынан, үрдүнэн ынах арыытынан сотоллор. Маннык оҥоһуллубут тирииһит тэстибэт буолар. Ону халкыы симиир диэн баар. Сорохтор симиирчэх дииллэр. Бу алларааттан үөһэ синньээн тахсар кымыс көөнньөрөр тирииһит буолар. Бу сирииһиттэн уратыта диэн кини размерынан кыра, Уонна кымыһы көөнньөргө аналлаах, ону кымыһын була көөнньөр буллаҕына кини үллэн тахсар. Ол иһин ол үллэрин тохтотоорулар биһи мындыр уустарбыт кинини аллараа өттүн култаҕар, үөһээ өттүн бытыыка курдук синньигэс маайдууллар. Оччоҕуна кини ыгыллан тахсара кыччыыр. Уонна бу гааһын таһаараннар көөнньөрөн маны дьэ көҥкөлөй диэни кэтэрдэн бараннар иһинэн хамнатар уганнар ытыйаллар, хамнаталлар. Оччоҕуна дьэ бу кымыспыт көөнньөн онно таһынан барбатын диэн. Инник бу иһити аны сиирдээх сиэлэри гына киэргэтэллэр эбит. Ол курдук холобура үөһэ синньиир моонньугар кыл, алтан, өҥнөөх оҕуруонан салбырхас киэргэллэри түһэрэллэр этэ. Иккитэ-үстэ эргийэллэрэ. Аны манна бу сир иһити таһынан туос иһит тоҕуоруйбут диэн этиллэр. Туос иһит диэтэхпитинэ оттон биһи билигин ыаҕаһы өйдүүбүт. Ол гынан баран бу ыаҕайабыт хас да араас көрүҥнээх биллэр. Ыаҕайаны билэргэ курдук туоһунан оҥороллор. Бастатан туран ыаҕайа диэн. Ыаҕайа бу оҕо туттар иһитэ буолар. Сүрдээх кыра размердаах буолар, кини сороҕо курууска эрэ буолуон сөп, ол иһин кинини биир эрэ синньигэс талах иилииллэр уонна бу кыыс оҕо туттар мала буоларын быһыытынан киэргэтэллэр. Маны өҥнөөх таҥаһынан эбэтэр имитиллибит тириинэн, хороҕор оҕуруолаан иититтэн аллара сарбынньахтаан киэргэтэллэрэ диэн. Ыаҕас диэн. Хаамай бары туттар иһиппит буолар. Бу универсальный иһит туохха барытыгар туттуллар. Ону таһынан саар ыаҕас диэн. Саар ыаҕас диэн билигин музейдарга эрэ көрөбүт. Саар ыаҕас кини үрдээх улахан буолар. Ол курдук сороҕо бөтүүн хаҕа 4 литрэҕэ тиийэстээх. Ол иһин уйуктаах буоллун диэн бөҕөрҕөтөннөр үөһэ иитин икки талаҕынан холбуу тутан хам тигэллэрэ диэн уонна үс түөрт сиринэн туоһунан эбии иилээн бараннар ол туос иилэрин аллараа үөһээ өттүнэн эмиэ бөҕөрҕөтөн талаҕынан хос тигэллэрэ. Ону таһынан бөҕөрҕөтөн аллараа өттүн эмиэ тигэллэригэр түгэҕин кытта холбуулларыгар онно эмиэ талах иинэн иилээн бараннар үрдүнэн хас ыбылы тардан кылыл сабынан тигэллэр. Маны эппитим курдук уйугу бөҕө буоллун диэн икки хос туоһунан хос тутан тигэллэр. Уонна эмиэ тэстибэтин диэн сиигин аргынан сабаллар. Итинник салгыы барабыт. Тоҕус томторхолоох тоҥ айахха кутаннар диэн. Бу чорооҥҥо кэллибит. Бу буллаҕына ити чорооммутун билигин холбуу этиэхпит. Манна хаста да ахтылларын быһыытынан аны халкы барыаххайын. Кылыйбытынан кэлэр кыксарыйбыт кытыйалар, чоҕураабытынан кэлэр чочуоруйбут чорооннор, малдьыспытынан кэлэр матаҕар матаарчахтар манна бааллар эбит. Дьэ кырдьык даҕаны иһиттэрбит барытын ахтылынна. Дьэ манна бу бастатан туран кылыйбытынан кэлэр сарыйбыт кытыйалар. Бу кытыйа иһиттэриттэн бары билэҕит. Кытыйа хатыҥ мастан оҥоһуллар. Тоҕо биһи өбүгэлэрбит хатыҥ маһынан наһаа тутталларай диэҥҥэ быһаарар эбит буоллахха, бу хатыҥ мас кини сэбирдэхтээх мас буоларын быһыытынан уонна кини кытаанах эттиктээх маска киирэр. Ол иһин бөҕө-таҕа буолар уонна кыһарга кытаанах буолан ойуулуурга кини табыгастаах. Ойо быһыллара үрдээх үчүгэйдик быһыллар кытаанах мас буолан, ол иһин саха уустара маны таптаан тутталлар уонна аһыыр иһит буоларын быһыытынан кини сааһа чаастай буолан, кытаанах буолан кини тэстибэт, кини алламмат, бөҕө-таҕа уонна амтана үчүгэй буолар эбит сэбирдэхтээх мас буолан. Тиит мас буоллаҕына кини лабахайдаах, ол иһин лабахайын хос амтаннаах буолар эбит, онно биһиги кэлбит ону билэллэр, ол иһин ол тиит маһы туттубаттар эбити аһыыр иһиккэ. Ол иһин хамыйахпыт, бу туос иһиттэрбит, бу чорооннорбут, ымыйаларбыт барыта хотун мастан оҥоһуллаллара. Тирдик, аны бу чуукканы тутунан хайа охсон баранна кинини эргиччи эргитэннэр уонна иһин хаһан бараннар эргиччи ойуулаан оҥороллор, сүрдээх сиэдэрэй гына. Бу кытыйа курдук нэлэгэр иһит атын түүр омуктарга эмиэ элбэх. Ону кинилэр чаша диэн ааттыыллар. Биһи булана кытыйа диибит. Кытыйа иккис көрүҥүнэн биһи ааттыыбыт үс атахтаах кытыйаны. Бу үс атахтаах кытыйа биллэн туран мааныланан оҥоһуллар буолуохтаах. Кини тоноойохто көстөр. Бу эмиэ хатыҥтан, удьурхайтан оҥоһуллар уонна өссө киэргэтэн маны үөһэ өттүнэн иилии алтанынан иитиллэр уонна сарбынньахтаан утархалыыллар диэн. Бу сарбынньахтаах утархалаах иилээх кытыйаны биһи дьахтар эбэтэр бу саарбыт ытыктанар ийэ киһи туттар иһитэ диэн ааттыыбыт. Аны чочуоруйбут чорооннор диэҥҥэ. Чороону бары эмиэ билэбит. Бу чочуоруйбут чорооннорбут эмиэ араастаах буолаллар эбит. Маны бу саха тылдьытын оҥорбут биһи улуу киһибит академик Эдуард Павлович Пекарскай чороону икки көрүҥҥэ араарар. Биир атахтаах чороон диэн уонна үс атахтаах чороон диэн. Ити үс атахтаах буолланы бу сылгыны дьүһүйэр, бу дьөһөгөй оҕотугар үҥүсүктүү буолар. Уонна биир атахтааҕы бу сардаана сибэккигэ сорохтор бу дьэ дьахтар быһыытыгар таһаатыгар кэрэ көстүүтүгэр тэҥнииллэр. Оттон бу чороон биллэн турар. Кини анала кымыска, Кини Дьөһөгөй оҕотугар эрэ анаммыт иһит буолар. Аны маны сэттэ араас көрүҥҥэ араараллар. Биһиги билэрбит Аны сорохторо ити умнууга хаалбыттар, ону этитэлиим. Бэлкэй диэн, балхах диэн, ымыйа уонна күннээҕи туттар чорооммут чороон, тойон айах, кэриэн айах. Бу бэлкэй диэн сүрдээх кыра оҕо туттар чороонун ааттыыллар, биир атахтаах буолар. Балхах диэн буоллаҕына дьэ бу күннээҕи туттар үс атахтаах да буолуон сөп, биир атахтаах да буолуон сөп. Ыал аайы баар туттар иһиппит билигин ыстакааҥҥа тэҥнээх иһити балхах диэн ааттыыллар. Ымыйа диэн буоллаҕына бу дьэ түөлбэлээн олорор дьоннорбутугар түһүлгэҕэ ортотугар ууруллар. Улахан нэлэгэр иһит буолар, хатыҥ маһы хаптаччы суоран ийэҕин оҥороллор уонна Өлбөдьөм эмиэ мындырдара сүрдээх маны ыпсыытын ыпсалларыгар мас силиһин оргутан ону сап курдук сыыйан ыланнар бу ыпсыытын ыбылы тардан тигэллэр. Маннык тигиллибит иһит куурарыгар, силис куурарыгар хам тардан кэбиһэр, оччоҕуна уу тэстибэт гына ыпсарар. Маны сүрдээх сиэдэрэй гына ойуулууллар. Уонна эмиэ үөһэ өттүнэн хайаан даҕаны алтанынан бөҕөрҕөтөн иилиллэр, сарбанньахтыыллар. Сороҕор икки сиринэн сарбанньахтаах буолар үөһэнэн алларанан. Маннык иһиттэн дьэ хамыйаҕынан баһан кымыһы иһэллэр. Итирдик тойон айах диэн. Тойон айах диэн буллаҕына бу үрдэ олоххон улуу иһиппит буолар. Кини 16 сүүрбэттэн тахха лиитиристээх буолуон сөп. Бу ытыктанар улуу киһиэхэ айыы бу айыыларга алгысчыт утары уунар иһитэ улуу иһит буолар. Кириэн айах диэн буоллаҕына бу тойон айахтан кыра. Кини тоҕо кириэн айах диэн ааттанар эбит буоллахха, дьэ бу кэриэн ымыйаҕа бу Балхахха, Бэркэйгэ, Түһүлгэҕэ төбүрүөннээн олорор дьоҥҥо, ол эбэтэр Иирийэ иккиччэ олорор дьоҥҥо тиийэн эргийэ сылдьан айах чороону иҥнэрэн, кымыһы кутан толорон биэрэллэр. Ол иһин бу кэриэн айах диэн ааттанар. Итирдик чорооммутугар тохтоотохпутуна, аны малдьыспытынан кэлэр маатаҕар матаарчахтар манна бааллар эбит. Матаарчах диэн буолана бу этиллибит ымыйабытыттан да размерынан кыра буолар. Эмиэ иһин биир кини курдук, ол гынан баран кэннэ размерынан кыра буоларын быһыытынан ити алтан иитэ суох буолар. Эмиэ инник хатыҥ маһы хаптаччы суоран инник эмиэ оҥоһуллар, уопсай оҥоһуут иһин биирдик тэрилмэнэн кыра диэтибит. Эмиэ кымыс кутуллар иһит, маны эмиэ хамыйаҕынан ол кымыстарын эргиччи олорон баһан иһэллэр. Итирдик сиэллээх эбир хамыйаҕы кэрдиис ойуулаах кэриэн ымыйаны, ити ымыйаны кэрдиис ойуулаахпытын ити ахтан аһардыбыт. Сиэллээх эбир хамыйах. Бу сиэллээх эбир хамыйах диэҥи Балсан Ойуунускай ахтан аһарарыгар алгыска туттуллар туох хамыйах диэн кини хаптаҕай буолар уратыта диэн уонна уһун уктаах, кэрдиис ойуулаах, маҥан кылынан сарбанньахтаах уонна кини аллара өттө баһара, ыһара төкүнүк буолар Күн курдук сүгүрүйэр иһит буоларын быһыытынан айыыларга сүгүрүйэр иһиппит кини үс үүттээх буолар, үс айыыга сүгүрүйэр. Дьэ маны алгысчыт чороон үөһэ өттүттэн кымыһы баһан ылан күөх кырыска ыһар, дойдутугар сүгүрүйэр, айыылартан көрдөһөн алгыс түһэрэр. Ону быйа эбир хамыйах диэн эбэтэр эһэр хамыйах диэн ааттыыллар. Алгыы барабыт. Сиэллээх сири иһитиҥ, сириэдийэн истин, тоҕус сиринэн томторхолоох тойон айах тоҕуоруйдун, кэрэнии сойуулаах кэриэн ымыйа кэккэлээтин, тардыылаах талах иилээх таҥалай ойуулаах туос иһит тула туругурдун. Ити алгыс алгыһынан ититилиннэ, итинэн барытын иһиттэрбитин ахтан аастыбыт. Сэттэ сиринэн эбирдээх Сиэллээх хамыйах диэн. Бу сэттэ сиринэн эбирдээх диэн буоллаҕына, бу кини уһун угун угунугар эбир курдук кэрдиис-кэрдиис ойуулаан түһэрэллэр. Бу удьаа курдук гынан баран сабардамынан кыра уһаайах диэн ааттанар эбэтэр уруу хамыйаҕа диэн. Аны бу холобура улахан түһүлгэлэргэ буолбакка кыра түмсүүлэргэ онно эмиэ кымыһы баһан чорооҥҥо кутар уһаайахтара. Ону бу сиэллээх хамыйах сэттэ сиринэн эбирдээх диэн ити Ойуунускай ааттыыр. Халкы барабыт. Кытыйата барахсан баара кылыйа быластаан кысхарыйан кэллэ, чорооно баара дьуруолу быластаан чоноһуйан кэллэ, хамыйаҕа баара халыйа көтөн кэлэн халыр гына түстэ. Ити барытын ахтан аһардыбыт, нүһүрдээх үчүгэйдик итинник ойуулаата. Аны Ханнык баҕарар олоҥхоҕо күүркэтии, үлүннэрии баар. Бу биһиги дьоммут, өбүгэлэрбит баҕа санааларын этиилэрэ байытан этэллэр. Онно бу Ойуунускай ону хайта этэрий диэн тэҥниирий. Эргичиннии олорор эрдэҕэс уларсаҕа, эчи улахана. Эбир дьаҕыл хамыйаҕынан диэн. Эбир дьаҕыл. Бу эргичиннии олорор уларга тэҥниир, оннук утутутар, сүдүтүтэр бу удьаа буолар. Ити уруу хамыйаҕын курдук уһаайахтан кини удьаа сабардамынан бадан улахан, уһун уктаах буолар, метр-метртэн тахса. Кини эбир дьаҕыл хамыйах диэнинэ ааттыыр. Кырдьык даҕаны эбир дьаҕыл улуу иһит буолар. Дьэ маны түһүлгэҕэ, улуу түһүлгэҕэ бу удьаанан Тиийэ сири иһиттэн баһан ыланнар, айах чорооҥҥо кутан, түөлбэнэн олорор дьоммутугар диэн иҥнэрэн кутар, түҥэтэр, кымыһы түҥэтэр ити иһиппит буолар. Итирдик ырытан көрдөххө, оттон уоннаттан күөсчүт диэн ааттанар. Бу күөсчүт диэн Якутская сказка олоҥхо диэҥҥэ бу этиллэр. Манна бу сахалар былыр той иһити охсон, таптайан оҥороллоро, ону күөсчүт диэн ааттыыллар. Бу атын норуоттан уратыбыт диэн манна ити охсор, таптайан оҥорорбут диэн буолар. Онтон атын омуктарын буллана маны куруукка эргитэн алларааттан үөһэ тардан оҥороллор, ону керамиктай диэн ааттыыллар. Биһиэннэрэ булана күөсчүт диэн. Оннук аны туран буллана бу Блаженный Ойуунускай күөсчүтү олоҥхоҕо ойууҥҥа тэҥниир. Уоту салайар үрдүк күүстээх ууһунан бэлиэтиир. Күөсчүт буһарар оҥорон таһаарбыт иһитин тоҥсуйдаҕына, кини чыҥкынас хатыҥ тыаһыттан аллара дойду абааһылара айманаллар. Уонна маны кини бу күөсчүт иһитин бу буспут чыҥкынас хатыҥ тыастаах иһитин тыаһаттаҕына куһаҕан күүстэрбит аллара дойду абааһылара күрэнэллэр эбит. Онон бу дьэ аал уот иччилээх күөсчүт диэннэр бар дьон ытыктыыллара диэн бэлиэтиир. Оннуттан түмүккэ уустарга тохтуубут. Маны барытын оҥорооччу уус буолар. Ону Владимир Ойуунускай бу саха итэҕэлигэр уустары ойуунтан үрдүктүк тутар. Тоҕо? Уус төрдө Кудай Бахсы, улуу уус, улуу ойуун төрүттээх. Бэлиэтэ Улуу Суорун. Олоҥхоҕо Владимир Ойуунускай уустары орто бараан дойду тутулун тутан турар үрүҥ айыы дьоно диэн ааттыыр, бэлиэтиир. Тоҕо диэтэххэ, бу уустартан дьиэ-уот, мал-сал туттар тэрил бары көрүҥэ, аһыыр иһит арааһа, таҥнар таҥас, киэргэл, булт тэрилэ, сэрии сэбэ, ат сэбэ-сэбиргэлэ, үүнэ-тэһиинэ, көмүс сирэйдээх сиэдэрэй ыҥыыра, тирии кымньыыта, кыл дэлбиирэ бу. Кыл дэлбииргэ кыратык тохтуугун. Бу кыл дэлбиирбит сахалар киэнэ эмиэ сүрдээх ураты. Биһи манан эмиэ киэн туттабыт. Бу эмиэ салгынан хамнатан куһаҕан күүһүрэр күүстээх диэн билинэбит. Маны эмиэ алгысчыттар сүрдээҕин элбэхтик тутталлар. Сиэдэрэй кычым, чаппараах, дэпсэ, бэрэмэдэй бу дьэ балык туттар сэбэ-сэбиргэлэ бу барыта уустартан айыллан оҥоһуллан тахсар сиэдэрэй оҥоһуулаах кэргэллээх ити маллар буолаллар, ол иһин дьэ биһиги бу уустары өрө тутабыт. Тимир ууһа кыстыгын балтатын тыатан, тимири уһааран, оһоҕун оттон уотунан кытыастар кыыма ыһыллан бардаҕына, бу абааһы халты хаамара диэн этиллэр. Ол аата буоллаҕына бу тимир ууһа уоту салайар күүстээх киһи уонна бу күөсчүт ойуунтан үрдүктүк туттуллар, үрдүк кэрдиискэ турар улуустарынан ааҕыллаллар диэн. Түмүккэ Платон Исус Ойуунускай бастакытынан бу посуда и пособие по производству иһити-хомуоһу технологиятын ити арыйан суруйбутун ырыттыбыт. Иккиһинэн манна эбэн Дьулуруйан Ньургун Боотур саха иһитин диэҥҥэ манна сыһыараммыт ити туһанныбыт диибит. Түмүккэ эттэххэ бу олоҥхо түгэҕэ көстүбэт киэҥ байҕал. Онон аны ааҕын, үөрэтин, Ойуунускайы ааҕын диэн этэбин. Онно болҕомтоҕут иһин махтанабын.